stradu, ond bydd yna ddigon o bobl ar y stryd dwi'n siŵr yn barod i daclo y tasga. Felly, da ni yn barod i godi stêm yma yn Rhe'r Sosban. Iawn, dyna ni, Llanelli, Tre'r Sosban, West is best, chwedl rei grafel yn te, ond gadewch i ni weld o lle mae'n tîm cyntaf ni'n dod heno. O ardal amaethyddol pentre Llannefydd yng ngogledd ddwyrain Cymru. Dyna ni ta, Llannefydd, rhowch groeso, os gwelwch yn dda i Llanast, Llannefydd! Wel, bod chi wedi dod o'ch cefnogwyr yma chi? Do, rwch ydig. Rhywbeth yn y dŵr yn Llannefydd, dwch? Mae rai. Mae rai bona, does? Fe, beth ych chi'n nhw chi? Julie. Croeso ti ni, Julie, beth ych chi'n neud? Lawr, Gwynedd Meithri. Ydych chi'n hyderus am heno? Yndw. Ydych? Yndw. Da iawn, gydawn ni, fanna te. Ydych chi'n y canol, helo, sydd ydych chi? Da iawn, diolch. A beth ych chi'n nhw chi? Liz. A beth ych chi'n neud, Liz? Mae gen i ddau jobyn. O, ma ni. Dyma ni, ia. Ia. Wel, dwi'n gweithio rhan hamser yn ysgol Llanefydd. Ia. A wedyn dwi'n dysgu yn ysgol arall, sir arall. Sir arall. Yn Cemyriadog. Ia. A wedyn, dau ysgol, dau wahanol sir. Dau wahanol sir. Dau wahanol jobyn. Dau wahanol jobyn. Ia, ia. Da chi'n drysu weithiau, da chi'n mynd i'r lle anghywir weithiau gwneud Dwi'n gyfod meddwl weithiau, grafyn pen, yn gofyn lle gydrwn dwi'n mynd, e? Na mo, byddai chi'n neud yn fach o grafyn pen heno, dwi'n meddwl. Oce. Na ni, ymlaen at chi at y capten, croeso at ni, beth ych chi'n chi? Dylan. Ia, Dylan, sut ydych chi? Ei da, diolch. Gai ofyn, pam da chi wedi ddewis y dwy yma? Wel, eisiau dwy hirt, o'n i mwyn neb gwell. Ond y ddwy yma. Wel, cyfeiriad, gwelwch yn dda, Llanast, Llanefydd! Gadewch i ni weld felly o lle mae'n ail dîm ni'n dod heno. Cawn weld ar y diwedd beth sy'n cuddio tu ôl y rhifau. Mlaen â ni at y rownd gynta, ac fel o gwelwch chi, mae yna 50 o bwyntiau ar gael. Dylan, dwch chi lawr i fan hyn os gwelwch yn dda. Diolch yn iawn i chi. A ddod am, gyda chi 1 i 9, gallwch chi ddewis pa un bynnag liciwch chi? Rhif 3. Rhif 3, gawn ni fynd i weld be mae'r rhif 3 yn mynd i wneud. Helo. O, siamai. Dwi'n iawn, diolch, sut ydych chi? Feddwl. Ie, chi'n barod am gêm bach? Wel, gefn ni trial. Mae'n amlwg bod chi ar y ffordd i'r gwaith. Gai ofyn beth ydych chi'n neud? A gweithio ar parl asiwrans. Ydych chi di insiwrio'ch breichiau? Na, gwy ddim ar hyn o bryd, rwch hanner awr i fi a fe'n afu fe. Achos y dasg ydi dal y pwysau yma'n sydd heb i symud nhw am cyn hirad ag y gallwch chi. Ia, wel, Dylan, mae fel hyn, da. Chi di'r unig ddyn yn y tîm, da. Dwi ferched glandeg yma, na. Wel, gan i weld. Pwy sy'n mynd i wneud y dasg yma? Well na i drio. O! Well na i drio. Da chi am drio, ie? Pedwar, 3, 2, 1. Allan â nhw! Ia? Bundod mawr o bont. Dal wrth ddilwch, a wan mae o stopio. O, cymryd dweud i Dylan os gwelwch yn dda. Iawn ta, Francis, gawn i chi lawr i fan hyn os gwelwch yn dda. Gadewch i ni gael golwg ar y sgôr ar ddiwedd y rownd cynta, ac mi wela i bod gen Llanast Llannefydd dim pwyntiau, a mae gen Wallis Wyddglig dim pwyntiau, felly mae'n gyfartal yn y bryd. Ymlaen â ni at y rownd nesaf. Yn y rownd nesaf, mae yna 100 o bwyntiau ar gael, felly Dylan, dwch chi lawr i fan hyn. Sut mae'r breichiau erbyn hyn? Well on. Da chi well on, da? Well on, da. Iawn ta, wel, gwelwch chi mae'n ddau di mynd 7 a 3, pwy gymwch chi tro yma? A fi'n am rhif 2. Rhif 2? Na ryw reswm am hynny? Na, hi ddod chyr hynna. Hi oedd edrych ar hynna? Iawn ta, gan i weld beth mae rhif 2 yn mynd i wneud? Helo, siw mae'r hwyl? Awyr, diolch. A be di'r enw? Sera Figas. Sera. Ie. Bod yn siopa heddi? A di cael beth? Para lawr a gogls. Para lawr a gogls?
A mae bara lawr yn dda i chi'n dydi? Chi'n byta bara lawr bob dydd? Wel, mae'n bob tro fi'n mynd i'r dref i gyd. Si byddech chi'n ei goginio fo? O nawr te, ydych chi wedi cael bara lawr ac yn barod am y das? O ie, nawr te, beth da chi? Wel, y das gyda enwi hynny fedrwch chi o liwia o fewn munud. O, lliwia, Dylan. Pa un o'r ddwy mae ddech chi'n ôl sy'n gwybod rhywbeth am liwia? Trio Julie, dwi'n meddwl. Ie, Julie, reit, gadwch chi yn ôl. Julie, ddwch chi lawr i fan hyn, gwelwch hwnna. Iawn? Iawn. Gymaint o liwia gallwch chi, mewn munud. Bach munud chi'n dechrau. Rwan. Coch, glas, melyn, piws, nefi, gwyrdd, gwyn, llwyd, oren, beige, cream, brown, turquoise, piws, khaki, magenta, coch, piws, gwyrdd, glas, Gofyn i fi, hawn munud i fynd, cerwch chi mlaen. llwyd, oren, melyn, brown, Chi'n meddwl e? silver, aur, Digon felfyd. dwi wedi dweud pink, llwyd golau, Nid rhyw 5 piled ar ôl. plum, lime, O, taro ben, Dwch chi yma fi fan hyn. Dyna ni. A gawn ni weld sut hwyl maen nhw'n gael yn Llanelli ta. Coch, gwyrdd, glas, llwyd, du, gwyn, purple, dwi'n meddwl yno, beth arall? Pink, wel, pink. Brown. Dwi'n gweud gwyrdd, beth arall? Dydwch o eto, rhaid com bod chi'n di deud nhw. Ie, gwyrdd, coch, glas, gwyrdd, llwyd, du, gwyn. Gwyn, oed gwyn, y glas, o diar yma. Lost. Lost. Gwybod. Pink, brown, salmon. Oren, melyn. Di. Da A iawn. wir, dwch yn ôl i'r canol fan hyn. Bach o ymdrech, mae yna 20 gyda nhw fan yna yn Llanelli. Dych chi'n meddwl bod chi wedi gwneud well yna? dwi'n siŵr. Dwi'n yn siŵr. Da chi'n iawn, ydych chi lot gwell na yna, do. Ac ydych chi o leia 15. Iawn ta, Francis, os jawn i chi lawr i fan hyn, ysgolwch yn dda, iawn. Ia wir, croeso nôl ato ni. Des i'ch atgoffa chi, maen nhw'n gyfartal yma yn y stiwdio. Mwyn siŵr, ella neith hynna newid yn y rownd nesa. Gawn ni weld, achos mae rownd nesa werth 150 o bwyntiau. Dylan, gawn ni chi lawr ysgolwch yn dda. Diolch yn iawn. Reit, digon o ddewis ar ôl, pwy gymwch chi? Rhif 8. Rhif 8. Gawn ni weld beth mae'r rhif 8 yn mynd i wneud. Helo. Helo, beth ydy enw di? Magenta. Ti'n edrych o teip sy'n dallt bat table tennis yn iawn? Nadw. Mo, ti'n mynd ben campwr Llanelli felly? Nadw. Ti'n gêm i gael gêm bach? Ydw. Wel, chretig, y das gyda cadw'r bel yma yn yr awyr i fynd o un padl i'r llall. Wel, hwnna'n swnio unwaith eto, ddigon rhwydd, Dylan. Pwy sy'n gofod gwneud hwn? List ar ôl. O, mae'n reis, dwch chi lawr ta, cyrwch chi nôl i fyny. 5, 4, 3, 2, 1, a... Dowch! Ia, gadwch o fyny! O, Liz! Da chi di... Olwch, beth sy'n digwydd yn fan hyn? Olwch! O, mae'n neud na. Olwch! Ydw. Dwi'n dref eto, dwchwch eto. Da gweld beth digwydd eto yma. Dyna mae hi dal wrthi. Da chi'n iawn? Oce. Na'n neud datblygu dostan i lwch. Mae dal wrthi yn Llanelli. Cerwch ymlaen o'n. Hapus?
cael chi'n marcio. Da iawn chi. Reit e, chwarae sy'n gyrru flawr, ysgolwch yn dda. Dewch i ni felly gael golwg ar y sgôr o ddiwedd y rownd yna. A mae gen Llanast Llanefydd 100 y pwyntiau, a mae gen Wallis Wyddgrug 200 o bwyntiau. Felly, mae gynnau ofn. O'n i'n gyfod colli Llanast Llanefydd, ond dewch chi mo mewn waglaw, fe gewch chi fynd y campynt adre efo chi. Diolch yn fawr i chi am Cystadlu. Rowch chi mynd y diwedd iddyn nhw, ysgolwch yn dda. Diolch yn fawr. Iawn ta.